Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer ṛṛadyu Tasqamact i d-yuɣalen i tikkelt nniḍen akken ad nḥawec kra isallen yemxalafen i yeɛnan timetti neɣ la société, ad d-nawi ɣef waddal, ad d-nawi ɣef aṭas n yeḥricen. Qqimet-d yid-neɣ, ad d-twalim akkit neɣ ad teslem diɣenni ayen i d-nḥawec ass-akini, wass n 4 ɣuct 2021. Imahat, surfet-iyi, ad nebdu imahat ɣef temlilit i d-yellan iḍelli di Lezzayer Tamaneɣt, deg unnar n Ɛumer Ḥemmadi, anda i texṣer i tikkelt nniḍen, malheureusement, tarbaɛt n la JSK timlilit-ines yettwawexxren nettat akked l'USMA, yiwen yiswi ɣer ulac, yiwen yiswi i d-yewwi umyurar Belqasmi, Belqasmi i yerraṭin deg uḥric amenzu le match, yerraṭin un penalty, meɛna taggara yewwi-d iswi, anda yerra-d la revanche-ines, en quelque sorte. JSK texdem lmeǧhud-is, uraren akken zemren yimyuraren n la JSK, txuṣ tarbaɛt yerzan iḍelli ɣer Lezzayer Tamaneɣt, imyuraren-ines, wid imi qqaren les cadres ur d-ḥdiren ara akkit. Donc, d ayen i yeǧǧan ur tessaweḍ ara ad d-tawi iswi isi tezmer ad tigalizi neɣ ad s-nini imahat ad terbeḥ. D yiwet temlilit i d-yewwi umbeɛd di taggara usleɣmay Denis Lavaye di lkanal la JSK, yenna-d belli ayakini, anwa ad d-issawalen, mazal amer teṣbireḍ ciṭuḥ. Alu, alu. Alu. Alu, ṣebreɣ kan cwiya, ma nfuk isallen, ad uɣaleɣ ɣur-k. Akka? Irbeḥ. Voilà, ma tebɣiḍ ad teqqimeḍ en ligne, ma tebɣiḍ ad terjuḍ, ay ma nfuk isallen, ad uɣaleɣ ɣur-k. Parce que sɛiɣ... Ad ɛawdeɣ ihi. Ɛiwed-d mbeɛd, ma mi d-twalaḍ nfuk isallen, siwel-d ad d-tiniḍ d acu i tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ. Tanemmirt. Très bien. Voilà, surfut-aɣ, nettkemmil, donc, nniɣ-awen, Denis Lavaye yenna-d ɛyan imyuraren, axaṭer uraren aṭas n les matchs, azal n 50 les matchs, turar la JSK timliliyin kter n tiyiḍ, axaṭer tikkal di la Coupe d'Afrique, mačči tikkal kan, tewweḍ armi d la finale. Ayakini, umbeɛd, la les matchs en retard, atan win yettabaɛ wayeḍ, d ayifi imahat i yessawḍen umbeɛd imyuraren ɛyan, ttblisin diɣenni, donc, wa iqerḥ-it uqejjir-is, wa iqerḥ-as lǧiha i lkur-ines. C'est humain. Donc, voilà, d acu i f-id-tewwi ass-agi tɣamsa, Xirad, akken nwulef sin yeɣmisen, ad nezwir di Le Buteur, d acu i d-yewwi, bɣiɣ kan ad wen-id-awiɣ l'essentiel n wayen wwin, bac ur nettɛeṭṭil ara, akka tettwalim dakini, donc, Le Buteur, les Kabyles lâchent le podium. Lavaye, nous n'avons pas l'effectif pour jouer sur trois fronts. Voilà d acu i d-yewwi Le Buteur à la une. Ayen d-yerran lwelha di daxel, bien sûr, d awal i d-wwin ɣef la finale la Coupe de la Ligue, akka d-tettwalim dakini, la finale la Coupe de la Ligue. Donc, voilà, JSK NC Magra officiellement le 10 août, anda i d-nnan timlilit-agi ad d-tili ɣef 8 n yiḍ, u nnan-d belli la décision-agi, bien sûr, yertaḥ yes usleɣmay n la JSK, Denis Lavaye, u yenna-d, u nnan-d di l'article-agi i d-wwin dakini, yenna-d belli la finale-agi, ma terbeḥ taqbuct n la Ligue n la JSK, bien sûr, ad yekki di teqbuct n la CAF. Donc, c'est très important bac la JSK ad terbeḥ timlilit-agi. Di tama-s, Compétition, akka tettwalim dakini, akka tettwalim dakini, USMA, seul un miracle, la JSK, la tête à la coupe, voilà, meɛna-s dayen, lweqt ideg l'USMA tettraǧu un miracle, balak ad tfak troisième ar zdat. Ça va être, ur neẓri ara amek ara d-yili wayakini. Ma la JSK, aqerruy-is atan ɣer la coupe, akka t-id-nnan dakini. D acu i d-yerran lwelha diɣen deg uɣmis-akini, d awal i d-yewwi Denis Lavaye, anda i d-yenna: on n'avait pas l'effectif pour jouer sur trois tableaux. Donc la JSK, finalement, asleɣmay n la JSK yesteɛref, yenna-d belli xas sɛan un effectif acḥal n 27 yemyuraren, meɛna c'est pas assez bac ad qablen tlata les fronts, le championnat, la coupe de la CAF akked la coupe de la Ligue. Donc voilà, tura, bien sûr, aɣbel i d-itteddun la JSK, d timlilit-agi n taggara gar-as akked Magra, n la coupe, taggara la coupe de la Ligue. Donc d yiwet temlilit yesɛan azal meqqar, bac mačči kan ad tawi la coupe de la Ligue, bac ad tuɣal ad tekki di la coupe de la CAF. Meɛna akini ur d-yettili ara uqbel ad tili yiwet temlilit leɛḍil, match en retard gar la JSK akked Lwidad n Tlemsan, ass n ssetta-yakini, donc ass n ssetta, lmeɛna-s ass n lǧemɛa, dakini deg unnar umenzu n novembre, ass-akini, ɛla ḥsab akken nesla di radio n JSK, nnan-d ass-akini, tameddit-akini, neɣ deg yiḍ-akini, ce soir, ad uɣalen bac ad uɣalen yimyuraren les entraînements. Ma d timlilit-akini ad tili ɣef 9 n yiḍ, normalement, u yeffeɣ-d ass-akini di la commission fédérale, les arbitres, yettabaɛ les arbitres, yettnumi les arbitres, d les arbitres umi qqaren Arab, Byuḍ Ben Ḥemmuda akked Ben Waɛda, Ben Waɛda, d wikini ara yesselḥun timlilit-akini, dakini deg unnar umenzu n novembre. Tameddit-akini nesla diɣen awal i d-yewwi Docteur Ǧaǧwa di radio n JSK, ihḍer-d ɣef imyuraren, ɣef les blessés, ɣef kra n wudmawen n les cadres umi qqaren iɣaben acḥal akini, donc ur ten-nwala ara, yebda lehdur fell-asen. Yewwi-d, yenna-d, il y a des blessures, c'est plus des blessures par fatigue, ou diɣen quelques petites, yenna-d, quelques petits problèmes, yenna-d imahat ad nessiweḍ ad d-ḥeḍren merra di la finale la Ligue, la finale la Coupe de la Ligue. Yenna-d, bien sûr, akken i se passe, c'est une grande pression, beaucoup de matchs i d-yellan, yenna-d, on est obligé de faire tourner l'effectif. Yenna-d, c'est pas des blessures graves, ou des blessures, c'est des fatigues, tendinite, et cetera. Yenna-t-id awal i d-yenna, blessure de fatigue, akken i sen-tisemma. Yenna-d, la finale-agi tura mi tt-id-annoncin, ça va stimuler les joueurs-akini, bac ad uqmen, ad uraren la finale-akini. Yenna-d normalement Ben Cɛira, Harun, Ayt Ɛebdeslam, Rayaḥ, Suyad, wikini ad ten-id-heggin bac ad d-uɣalen, ad récupérin, u ad d-uɣalen, u ad d-ikin di la finale la Coupe de la Ligue. Neccaṭ diɣenni akk llan sin imahat, cwiya, n'est pas vraiment affirmatif fell-as, wikini d Meddan akked Buleḥya. Voilà d acu i d-nesla, mbeɛd balak ad wen-id-nawi l'essentiel n wayen i d-yenna Mass Ǧaǧwa, Docteur Ǧaǧwa, ɣef temsalt-akini. D acu nniḍen i fara i bɣiɣ ad d-awiɣ, ad d-awiɣ balak awal ɣef Suyad. Suyad, ass-akini yeffeɣ-d wawal fell-as, yestenya dihin, yuqem dihina. C'est une erreur. C'est une erreur i yexdem yiwen uneɣmas, pourtant yiwen uneɣmas yettwassnen mliḥ, yessufeɣ-d di la page Facebook-ines belli Suyad yestenya d yiwet n terbaɛt n l'Arabie Saoudite. Amek yeɣleḍ? Yeɣleḍ, yeɛni, lḥaqiqa, parce qu'il y a des captures d'écran, il a bien écrit, yura-d belli d Suyad n la JSK, umbeɛd yerrectifié di taggara, axaṭer yeqwa lehdur diɣenni ɣef Sayoud, Sayoud, donc, yella Suyad Badreddin n la JSK, umi ssawalen Pedro, u yella Sayoud, Amir Sayoud, le buteur n CRB, netta diɣenni heddren fell-as, yestenya di l'Arabie Saoudite, xas akini taggara-yakini, tameddit-akini, yeffeɣ-d belli mazal ur iban ara mliḥ tamsalt-akini. Voilà d acu i fi bɣiɣ ad d-awiɣ akkagi tura, l'essentiel, donc, i d-nḥawec ɣef i tmeddit-akini, axaṭer yezmer lḥal ur d-yettili ara le direct deg yiḍ-akini, nniɣ-as ad d-uɣaleɣ ad d-nawi ɣef wayakini. D acu nniḍen i fi bɣiɣ ad d-awiɣ, bien sûr, ad nuɣal ar waṭṭan-akini n le Covid, le Covid ixeddmen une pression diɣenni ɣef sbiṭarat. Ass-agi yeffeɣ-d di sbiṭar n dagi n Tizi Uzzu, le CHU, yeffeɣ-d un communiqué d-yeqqaren belli azal n 200 yemdanen i d-sévacuin ɣer sbiṭar. Azal n 200 i d-sévacuin ɣer sbiṭar, imuḍan i d-sévacuin, ttaṭṭafen gar 20 ɣer 30 imuḍan i ttuspitalizin. Fkan-d un bilan, nnan-d actuellement azal n 350 yemdanen i hospitalizin, 17 i sont en soins intensifs. Yenna-d imuḍan, le communiqué-nni yessefhem-d belli imuḍan i ikecmen yettuspitalizin ttɣiman gar 8 ar 15 n yum anda i ten-ttdawin. Hedren-d ɣef les besoins en oxygène, nnan-d belli sbiṭar tura, am l'unité Balwa, am l'unité Nadir Mohamed dakini i tlemmast n temdint, axaṭer teẓram CHU yesɛa snat les unités, yella tteḥwiǧen alamma d 8000 n litrat di 24 tsaɛtin n l'oxygène. C'est énorme, c'est exceptionnel pour les services merra. Voilà. Ass-akini yeffeɣ-d diɣenni aṭṭan-akini Covid, ad t-ibɛed Rebbi fell-awen, u ad t-ibɛed fell-aneɣ, yennerna ass-agi s 1494 imuḍan i yeṭṭfen aṭṭan-akini di 24 tsaɛtin iɛeddan, gar yiḍelli d wass-a. Wwḍen leɛfu Rebbi 34 imdanen, ad ten-iṛḥem Rebbi. Llan 37 i ikecmen en soins intensifs neɣ réanimation. U llan wid yeḥlan, 852 i d-iffɣen di sbiṭarat mbeɛd imi duwan, akka d-twalam, CHU yenna-yak ttɣiman gar 8 ar 15 n yum i ttɣiman di sbiṭarat, win ara yaḍnen ad d-yuqem, ad idawi, wa ad d-yeffeɣ. D wakini d l'essentiel, surfet-iyi kan ad fakeɣ, balak walaɣ yeffeɣ-d akkagi, donc tameddit-akini diɣenni yiwen usali, quand même, i yeɛnan nekk personnellement, imi sliɣ yiwen mmi-s ɛemmi yewweḍ leɛfu Rebbi di Lezzayer tamaneɣt, voilà, d Ɛebdennur, Ɛebdennur Belqasmi, ad t-iṛḥem Ṛebbi, mmi-s n ɛemmi Crif, neɣ Muḥend Crif, yettɛicen di Lezzayer tamaneɣt, yewweḍ leɛfu Ṛebbi, d yiwen n uqcic i ssneɣ asmi meẓẓi, yetturebba d aqcic lɛali, ad t-iṛḥem Ṛebbi, u ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i yimawlan-is. Nusa-d ɣer Ṛebbi, ad nuɣal ɣer Ṛebbi, yedda deg ubrid ideg ara neddu, yewweḍ ɣer wanda ara naweḍ. Vraiment, yesseḥzen, yesseḥzen-aɣ mliḥ ata le message, taddart n At Mizar, donc, akka i d-xedmen dagini le message-akini di Takuct taddart-iw, avis de décès village At Mizar. Nous avons le regret de vous annoncer le décès de monsieur Belkasmi Abdennour, fils de Mohand Chérif, survenu aujourd'hui à Alger, paix à son âme. En ces douloureuses circonstances, nous présentons nos sincères condoléances pour sa famille et ses proches. À Dieu nous appartenons, à lui nous retournons. Iɣaḍ-iyi uqcic-akini meẓẓi, ad t-iṛḥem Ṛebbi, akken i ɣaḍen imawlan-is. Voilà, mačči ḥaca netta, atan aṭṭan-akini, atan yettawi, ur ẓriɣ ara ɛla kulli ḥal ma d aṭṭan-akini n Covid i t-yewwin, neɣ d ayen nniḍen. Donc, ad iniɣ kan, ad ɛezziɣ tawacult-is, ad s-iniɣ ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber, ad t-iǧɛel Ṛebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma, ncallah yeǧǧa-d lbaraka i wayetma-s, i twacult-is merra. Voilà. Yeffeɣ-d diɣen ass-akini lexbar nniḍen i d-yeqqaren, ur t-nvérifié ara, mais aṭas i d-yewwin awal fell-as. Nugad imahat d aɣlaṭ i ɣelṭen, akken teẓram, ma tecfam, Nurdin Saɛdi, nnan-ak yewweḍ leɛfu Ṛebbi, taggara ur yewwiḍ ara leɛfu Ṛebbi. Yeffeɣ-d wawal ɣef Saɛid Ḥilmi, le grand comédien i nessen, tama-yakini Uẓeffun, yettɛic di Lezzayer, u yexdem aṭas leqdicat, nnan-ak yewweḍ leɛfu Ṛebbi, ad t-iṛḥem Ṛebbi, u ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i imawlan-is. D acu kan, nekkini, lexbarat am akini, je les prends avec des pincettes, ttkukruɣ, umbeɛd kinin ur wwiḍ ara leɛfu Ṛebbi, c'est une fausse, c'est une rumeur kan. Ncallah, c'est une rumeur. Ncallah, ncallah, c'est une rumeur. D acu, imi nesla kan, ilaq quand même ad t-id-nawi, ad d-nesmekti, surtout belli yexdem leqdic ameqqran, voilà, ad t-iṛḥem Ṛebbi, u ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i imawlan-is. Espérons belli c'est une rumeur, yeɛni ad t-id-iniɣ akkagi. D acu kan, dagi akka tettwalim, iḍelli yewweḍ leɛfu Ṛebbi Mhenna Uzayed, d yiwen unaẓur yettwassnen, tama-yakini Iɛeẓẓugen, yewweḍ leɛfu Ṛebbi iḍelli, yettwanḍel ass-akini di tmeqbert n Tizi Buccen, d rrif Iɛeẓẓugen, teqreb, d yiwet, c'est un petit village yeṭṭaɛ lḥaqiqa ɣer Iɛeẓẓugen, nezmer ad d-nini c'est un quartier, un grand quartier, Iɛeẓẓugen i yeqqel tura Tizi Buccen. Donc, dinna i yenḍel, ad t-iṛḥem Ṛebbi, u ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i yimawlan-is. D acu nniḍen i fi bɣiɣ ad d-awiɣ, justement, deg wayakini, deg waṭṭan-akini, aṭas, iya, amek i qqaren, ulac am imedyazen, ulac am imedyazen yessnen ad d-awin awal, yes-s i tzemreḍ ad teqqdeḍ lejraḥ, imi ara d-yili waṭṭan akka am akini. Imi ara d-ilin surtout les pertes akka am tikini, balak ad nsel yiwen poème iceggeɛ-aɣ-t-id Smaɛil Mulay, iḍelli yewwi-t-id s ttawil akkagi, ad s-id-nsel quand même amek i t-id-iceggeɛ-aɣ-t-id, nenregistré-t, ad nsel, mačči d wa, Smaɛil Mulay i d-yewwin, surfet-iyi dqiqa, ad ssaliɣ kan l'image n Smaɛil, yewwi-aɣ-d yiwen usefru ɣef le Covid akini, ihder-d akkit, slewt-as-id ma tebɣam ad as-id-teslem. Yir anfafad icerreg tasa. lekyasa, bran wulawen, yeɛya yiseɣ, yesbek wakud, rẓen iḍan awal, ulac l'oxygène i tudert-nneɣ, ulac l'oxygène ula deg umaḍal, yeɣli-d wugur igenni fell-aɣ. Akk imdanen qeccuc meccuc, uɣalen ugaden ad ferzen daɣ. Tettili tmetti, ad tesbubuc, ad tetteḥducur ula deg umadaɣ. Yal abeɛɛuc am fafaduc, yesfeḍiruḥen afertucceɣ, yezmer ad ineɣ, ad uzeggaɣ, tafekka n wemdan ansi d-teffeɣ. Ulac tibɣest, amcum ineqq, aṭṭan-ines ibrek yeqdeɣ. Yir anfafad iwɛer yeḥmeq, yettiduzzel i tmeddurt-nneɣ. Ay imdukal, a timdukal, tiremt tewɛer, ad nesgunfa, ad neg takmawt, ma d leḥmal, ad neqqim deg uxxam, fiḥel asfuǧǧeɣ. Cwiṭ ar tiṭ, ahya ddin uqabac, ɣef ciṭ nezgel idles-nneɣ. Tira n tallit, izdeɣ ulac, nettargu yal iḍ igenni-nneɣ. Yir anfafad, yettili udem, yetti iman-is akken ad ineɣ, akken ad yaker tudert irem i ttidiren yemɣaren-nneɣ. S teglizit, nekwa-s virus, yir anfafad s tifin-nneɣ. Afus deg ufus yezder wammus, ayen yeqquren ad t-nessinneɣ. Tezder tasa, ur yeḥduccel, anda tella tin akken i ḥemmleɣ. Terwel turet, allaɣ imxel, tiṭ yenfufden, ulamek ad tt-ǧǧeɣ. Tiṭ yenfufden, ulamek ad tt-ǧǧeɣ. Ulamek ad tt-ǧǧeɣ. Asefru-agi d iwellihen i widak yeẓran ara taweɛrit n unfafad-agi, la gravité de ce virus dévastateur. En berbère, accent berbère. Donc la gravité de ce virus dévastateur. C'est très important. 5 secondes avant la vidéo et 10 secondes après la vidéo de Massa. Voilà, 10 secondes. Je passe le bonjour à Docteur Djadjou Ahmed, mon ami de l'université. Un grand bonjour, je le salue. Merci. Un grand bonjour, hein. Grand, grand bonjour, Mérab. Je te dédie le poème de Massa. Voilà, normalement yeqqel-d akkagi. Ur ẓriɣ ara zgelli ma yella le son, lewga d-issinyalin-inek, le son, il est mauvais. Allah ɣaleb. Voilà. Tura, bien sûr, aɣbel i d-itteddun, la GSK, le son, imi d-hedreɣ nekkini, il est bon. Imi d-ihder akkagi tura Smaɛil, il a un problème de son. Uqbel ad d-nefteḥ le micro, anda tzemrem ad d-tessiwlem, bɣiɣ ad sɛeddiɣ un autre poète, bɣiɣ ad s-teslem. Voilà, wagi d Muḥend Azwaw, tama n Buzgan, tama n taddart n Taẓrut, dinna di Buzgan. Bɣiɣ ad as-islem yiwen n poème dernier, d'une très bonne sensibilité, ixdem-it-id sur sa page Facebook, Muḥend Azwaw neɣ Agawaw, akka i t-id-yuqem. Ad s-id-nsel amek i d-yenna. Azul fell-awen. Asefru ɣef lmeḥna. Lmeḥna deg-s neskef, nuggad ad nencef, imi akka dderza teḥma. Ṣṣura nebdu yeɛkef, ay ul abrid ad nenṭef, nḥuss-as i tyita. Necba lqermud nesqef, iẓri am tiqit n ṛṛef, udem yenjer d tiregwa. Akken i d-truḥ ad s-nanef, ur d-ittekkes zzɛef, akken d-tusa mreḥba. Si zik i d-necfa nwulef, zzher-nneɣ yengef, yekkes-aɣ ayen nebɣa. Asmi ara nekcem s aḍref, ṣṣura-nneɣ ad tenḍef, d abrid s aẓekka. Ur nhedder, ur neqqar neḍɛef, ad neɣli ad nesref, s amkan ihegga. Neḍleb Rebbi ara ɣ-isaɛef, deg-s i neṭṭef, sifes fell-aɣ ma nexḍa. Neḍleb Rebbi ara ɣ-isaɛef, deg-s i neṭṭef, sifes fell-aɣ ma nexḍa. Ad k-yeɛfu Rebbi, a Muḥend, ḍemɛeɣ akka ḥedd iberdan ad d-axdem. Ḍemɛeɣ ad d-axdem en direct, anda ad d-yeḥku ɣef tmedyazt-ines d wayen nniḍen. Tura, tzemrem, ma tebɣam, ad tessiwlem, wid yessawlen zgelli Mulud, yesya ad d-yessiwel. Bon, on était en direct, ilaq ad d-nefk les informations. Asawaḍ ɣur-k, a Mulud, ma yella kra d acu i tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ, asawaḍ ɣur-k, ma tebɣiḍ ad d-tessiwleḍ tura. En attendant ad d-yessiwel, ad ken-ǧǧeɣ s ttṣawra-kini, temdint n Tizi Wezzu, qrib lmeɣreb, yewweḍ-d lmeɣreb, voilà, ad ken-ǧǧeɣ d lmuziga-yakini diɣen. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ur nettɛeṭṭilet ara, voilà, asawaḍ ɣur-wen. D lmeɣreb, ur ẓriɣ ara ma tsellem-d, yella d lmeɣreb, voilà. لا إله إلا الله، سيدنا محمد رسول الله. Teslam-d ila da Lmeɣreb, dakini di temdint n Tizi Uzzu, donc ad iniɣ ad iqbel Rebbi lmumnin, wid iṣellan, ad iqbel taẓallit-nsen s waṭas n sswab d lḥasanat. Ffɣent-d ttṣawer n yiwet la visite i yexdem uselway n l'APW, Mass Yusef Awcic, ɣer sbiṭar asdawan Muḥemmed Nadir. Tameddit-akini ad nwalit ttṣawer-akini i d-partaji l'APW, akka tettwalim dakini. Donc yerza ɣer dihina anda yesteqsa ɣef ttawilat i yesɛa sbiṭar asdawan, u diɣen d acu i tezmer l'APW ad texdem bac ad tɛiwen wid i yettqabalen tilufa dihina di sbiṭar asdawan. Akka tettwalim Mass Yusef Awcic dakini ihedder d ixeddamen, imejjayen n dihina n sbiṭar asdawan. Voilà, newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ Tasqammact, Radio Tasqammact n wass-akini. Twalam d acu i d-nḥawec, l'essentiel. Bien sûr, kul ma yella kra d ajdid ad d-nuɣal ɣur-s ar zdat. Même ma yella kra deg yiḍ, nezmer ad nexdem un direct spécial bac ad ken-id-nxebber ɣef wayen i d-yettilin. Voilà, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad nemlilet di tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.